et meil on teistest koolidest natukene teistmoodi ja et meil on siin nii palju rohelist värvi. Siin on toredad õpetajad ja siin on rohelised koolivestid. Sõbrad. Ja matemaatika. Ja et see on suur. Kõige parem kool. Väga hea kool on. Mulle väga meeldib. Koolis on hästi palju sõpru. Ja siin näeb, ja see on ainult koht, kus näeb meid kõiki korraga. Ja see ka, et siin on toredad õpetajad. No see lahkus, lihtsalt lahke aura on siin. Mulle ka meeldib, et siin on lahkamad õpetajad. Siin on äge see, et see on... Siin ei pahad õpetajad nii kõvasse kui teistes koolides. Ja siin on äge, et siin on üldse kunstitunnid ja igasugused toredad õpetajad on ka. Ja näiteks balletitund. Ja siin on õuevahetund ülipikk. Ja minu arust on tore see ka, et me saame, et meil on varakult keeled suus. Who has seen the wind? Who has seen the wind? Neither I nor you. Neither I nor you. When there are two vowels in a short word, the first vowel says its name, the second vowel is silent. Et me iga koolipäev alustame koos ja lõpetame koos. Ja vahetunnis saab liikuda igas klassis ringi. Et see tutvustab üksteist endale väga hästi. Kas see tundi ei peaks pidema? Ei pea. Jah, tundi käib. Siin ka. Kui te küsite, mis tund, siis vene keel. Midagi kõik on juba nii hea, kui saab. Võiks siin uued tunnid tulla? Tahaks prantsuse keelt ja itaalia keelt ja soome keelt. Keemia. Minu arust nagu meenutab kool natuke taskunugas, läbrast, et see on nii multifunktsionaalne. Lapsi ei koomata liiga palju üle õppimisega. Ja siis õpetatakse niimoodi, et ei ole nagu karm, et nüüd istud ja teed töö ära, mis sest, et sa ei saa aru nagu niimoodi. Sellepärast, et siin on õpetaja toredamalt kui tavaliselt. Näiteks kehalise õpetajaga me, kui me tulime kehalisest, siis me mängisime näiteks lumesõda. See on ka tore, et me saame siin koolis üldse õppida. Jaa, nagu häid asju siin. Hüper, super, mega hea. Nii, jah. Pärik filmistaar.